Bueno, pues aquí tenemos el bicho este y ya lo tenemos averiguado. Le fallaban varias cosas, pero bueno. Eran muchas cosas pequeñas, pero eran muchas cosas. Potenciómetro sucio, el crossover, el Twitter, lo hemos limpiado. Hemos revisado la placa que estuviese bien y un montón de cosas más que hemos hecho que ahora no me acuerdo. Este interruptor fallaba también. En fin, lo he desmontado casi entero y lo he vuelto a armar. Le he limpiado los potenciómetros y un montón de cosas así de mantenimiento. Y ha quedado, vamos, ha quedado perfecto. Esto no pesa nada. Es pequeño, tiene altavoz de 12 pulgadas. Lleva un Twitter. Tiene un montón de potencia y un montón de graves. Vamos, es alucinante cómo suena este cacharro, ¿eh? Yo, vamos, me acuerdo de aquellos amplificadores de bajo que había antiguamente que eran tan grandes. Y este con lo pequeño que es, lo poco que pesa, suena 40.000 veces mejor que ellos. Y es mucho más claro el sonido, y más limpio, más nítido, en fin. Vamos a escuchar un poco cómo suena.